Bo ty mi cały czas zadajesz pytania, pokazujesz różne klamory, a patrz, ja mam tu taką blaszka. Wiesz co, do czego służyła? od tej strony to mnie się ta blaszka kojarzy z imposty. No, żeby cięższy był list, no to one takie blaszki przyklejali, ale z drugiej strony co to sam jest? Takoby krzyż maltański. Tak, to jest krzyż maltański, godło ratowników górniczych. I nie tylko mamy krzyż maltański, ale również nasze godło, kuple, jak również skrzydło husarskie. A To po jest taki- jakiemu krzyż maltański? Ponieważ ratownicy górniczy zachowują się tak jak rycerze maltańscy, których głównym zadaniem było wykupywanie z rąk niewiernych chrześcijan. A ratownicy górniczy zawsze, gdy prowadzą akcję w kopalni, idą po żywego kamrata i zachowują się w ten sposób jak ci rycerze maltańscy. Te skrzydła huzarskie to tak jak ten oddział od króla Jana III Sobieskiego, który wszystko był w stanie pokonać, aby osiągnąć cel. A że robią to w kopalni, to też nasze górnicze godło. A te blaszki, to jeszcze w latach 70. były przybijane na dźwieżach, tamkaj ratownik górniczy mieszkał. Bo To jest twoja? Nie, to jest taką, którą wziąłem od sąsiada, bo on był ratownikiem górniczym. A teraz to już nie jest potrzebne, bo przez internet się mogą zwoływać, przez komórki, a jak nie było takich wynalazków, to każdy w familoku musiał wiedzieć, kaj ratownik górniczy mieszka na którym sztoku. No ja już tak wiecie, nasze mi się znowu, że wszystkie rozumy zjadła, nie? A się pokazuje, że nie. To u siebie w familoku nie było ratownika górniczego. Nie, bo my byli wszyscy z Huty. Z Huty No Batory. tak, bo to inne patronackie osiedle. No, A jakby i było tam grubiorze, Florian. jakby byli grubiorze, to takie byś na pewno widział. No i teraz kiedy widzicie, u mnie to tym patronem hutników był Florian, a u górników je Barburka. Powiedz mi, jak to wygląda, bo ja widziałam w internecie rozmaite obroziki tej świętej Barbary, niekiery piękne, niekiery takie no kiczowate, ale wiem, że na każdej grubie je taki ołtarz do świętej Barbary. No jest, ale też ci muszę powiedzieć, że nie zawsze był. Nie zawsze Nie, był, czy czemu? bo u nas na Śląsku jeszcze była taka sytuacja, że wiesz, że rządzili, No wiemy. ale wcześniej jeszcze przed tymi, co po wojnie rządzili, no to rządzili jeszcze trochę przed wojną, nie, na Śląsku. Też tacy. Ja. I im się świętą Barburka nie podobała i oni zawsze świętą Barburka z kopalni wykonali. Ale się nie dało. Nie dała, zawsze wracała. Poza tym my górnicy nie musimy mieć wizerunku świętej Barbary, żeby oddawać swoje życie i los pod jej opiekę. Ja ci tak powiem, że każdy z nas przed zjazdem na dół to odmawia w sercu modlitwę do świętej Barbary i takim dziwnym trafem ta święta Barbara ma zawsze gęba naszej baby. Richtig tak jest. No u mnie tak jest. Ale jak z kamratami godą, to oni to powtarzali i godali, że też jest to prawda. No patrzcie, no to jest patronka dobrej śmierci, mimo że sama zginęła taką tragiczną śmiercią, nie? Czyli na tej kopalni każdy robił, to był ołtarz i wizerunek, czy nie było? Był. Ja zaczynałem swoją przygodę z górnictwem w latach 80. ubiegłego wieku, a wtedy była Solidarność, więc jak najbardziej święta Barbara była. Ale była tylko do stanu wojennego. Aha, A po stanie wojennym święta Barbara wróciła i jest tam do dzisiaj. no toż wiecie, do kogo macie żykać za niedługo imieniny, zresztą przypominam, że to jest 9. pod względem popularności imię na całym świecie.